Allah, dek su'unullah, dek parangai Allah, la fa'ilun ilallah, sagala nambah buat, sagala nan terjadi, sagala nan tasuo, itu ndak lain ndak bukan daripada karajo la ilaha. Nah, dengan adonyo nan tasuo kolah, awak mengenal Allah. Anak tasuo dewa, nan identik jawa, sakit jo sanang, hino jo mulie, kayo jo bansai, idui jo ma. Tu nak bisa ada. Di dengan tasuonyo barang sesuatu di alam, dengan nampaknya sesuatu yang terjadi di dunia ini, mangko bertambah banyak nanti jadi, bertambah banyak nanti tasuo, tambah aco Allah takana. Bisa rayo te balatiah di, balatiah kongku babiasoan di mangana Allah. Dengan apa? Dengan mencari suhunullah. Kulla yaumin huwa fisanin, kullu yaumin huwa fisanin. Satiap datia, satiap waktu, satiap saat Allah mengeluarkan parangainya. Satiap waktu tidak pernah Allah berganti. Allah tu aktif, tidak ada pernah tempo. Nah, dengan itu semakin lama wa idui mande-mande, semakin banyak nan digasai, semakin jauh awak berjalan, semakin banyak nan dilie, makin banyak nawak lie, makin taraso dewa banyak karajo Allah, makin banyak pagasen awak, makin taraso dewa ada kekuasaan la ilaha. Untuk menghadapi ini semua, ambo sering menyampaikan ke jamaah, nanti bode awak kondak nang katuju de awak je dah Jun. Jangan nang katuju, kalau nang katuju de awak ada baca ko badan sihat tu buah sanang, anak-anak patuah ne rasa kiwak lapang ne, penyakit wak cegak ne, ugang hormat ke awak ne, bahara goa itu dah katuju de awak ne itu. Karena awak kira dia Allah Taala ndak adulu nan nindak katuju de awak ditibun Allah banyak. Subhanai naindak ketujuh di awak tu nan paling gancak, tapi awak ndak tahu doh. Coba baca lihat. Kalau dapat musibah orang kote apa nak paling ngacok tak baca dia. La ilaha illallah. Ya Allah. Apa gancak? Astaghfirullah. La ilaha illallah. Kalau dia dapat musibah, tapi kalau dapat rezeki lah ini baca nilai lain sekali, alhamdulillah lah tu. Nyorahun ke puncak lawang lah. Awun pai kilai, pai ke puncak, pai ke tepi laut, di charter auto wisata, kama, pai rawon, kamande, kamu saji tagapuang. Akhirnya mu saji itu tapi lautnya di kacau si tagapuang. Bayi lo masuk ada. Di mana? Iyo di sinan. Mangana mo ikaw? Ano awak ada pera sakit. Rawon. Bon anak mandi so macam. Ngkuli do to lay. Cuma sekali-sekali bananya. Ada awak rawon wa na kinda. Rawon wa kamakam ulama. Kamakam Rasulullah kamadina. Kamakam se amal kasasi di bakia, kamakam se amdurau di singkil, kamakam se amal kasasi di Madinah, kamakam se boludin di ulaan, kamakam se aluma koto tua bukit tinggi, kamakam se inyak kiambang, kamakam se inyak matuaye, kamakam se inyak tapaki. Tu represing wala tuanya. Angkin jaging ko, yaitunya wisata religi kecegang ni namanya. Dengan mencari pusaro takana dewa bahwa awak juga innalillah wa inna ilaihi raji'un. Anda le pernah mencari pusaro? Masuk pusaro le pernah awak? Kalau kami laki-laki lagi, orang meninggal tu dijawab lah pusaro. Dijawab dan dipaparkan boleh. Itu. Jadi dengan malie alam kaji tadi dengan malie alam takana dewa Allah baca rolie eduni itu. Baca roy gati terence dengan mencari alam mama takana Allah. Kira-kira nak mencari matu awak gati apa matu hati gitu. Awak kalau nampak dewa ayahana awak, lai pernah takana dewa anak anak dia awak sambilan balenggo. Ada seorang namiri nanya sajak namiri je nyoto lagi nyopu duit.
Jadi sebenarnya ya. Meninggal ya ada tu kan. Takana ada wajah soe. Itu contohnya baru ayah jo anak. Iko Allah. Ndak Allah ada nampak dong ko. Parangai nampak. Suune nampak. Karajoe nampak. Dengan nampak karajo Allah. Takana ada wa la ilaha. Li dibuka je mata ko. Tapi ko lamo mai pen. Mau ko katibo itu jurus saja. Lambe. Kemarin saya lihat pandangannya. Alah tuwo wajak kini wak mengaji ko te nanti ado ko lacok masepena. Ado wakatu nanti mande awak ndak talok mengaji lendeh. Awak ndak talok tagak sembayang letek. Awak ndak talok peziarah nanti lai. Awak ndak talok ingin kembali adi sinan bau. Tagaso hasil wak mengaji. Kapai wak mengaji ndak talok wak sudah dah. Nak bayi tagak sembayang nak talau walau duduk aja lah. Allah tak til adisinan baru teraso hasil awak. Kalau kini ya, sianu mengaji na samo jadinya. Ngaji nak ngaji samo aja. Dengan terasunya kita batuhan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tagaso diri bahwa ada yang berkuasa. Dulu kuai kini lama, dulu jangan tagang kini lakan duit, dulu awak gancak kini lamu uak, dulu awak teng amor mako ingin komai kama takana bisa kini ndak bisa. Abau takana bibarek bakato buya dulu. Awak dah teruyako samojo pisang manai. Li tentu dewa pisang. Pisang tu nyolong keluar daun yo bana kadi tunjai langi tu. Lu hije nak kata langi ado emak. Sabi habis jangkauane. Nyo kan on oleh ujung duya lo kan jangkaan le. Kira ndak talok kateh na mungkin tibo parobayo aman mengapa le. Di lu hije kita juga kajara. Akhirnya balengko mengaku ke sudah nete. Mengaku tu lako ke batang. Lah lako ke batang ni. Lah tu jadi tanah le amat. Itulah hakikat dunia ini. Nyolong awak lain nyolong tu yo menasuk kada yang kau langi se. Bagaikan kambing ago 7 tali. Bagasi ko 5 tali, 7 tali. 2 tali jo. 5 tali di kampung mo 7 tali lah boga mas te persko. Nyolong ela. Yo bana du ya ambon na menampuh tu zaman kambing arago 5 tali tu disabuin ada bak menguang samo jo kambing arago 5 tali paden je. Sadoka ngonjak je ba. Wa bujang bujang bago. Dugang ko ada tu do dia wa itu seorang. Asowe. Kiroen dale dong kula dijangkaan langit tak kaja. Dijangkaan bumi dah talo. Akhirnya amalako baru mengaku le. Tibo zaman ada wa kini kok. Langke-angke ko ada 60-an 50 ko ala la mulai malako ke batang. Ko makan mo baka tuan naanya le. Anak in awala tuo kasawa ko gang tu nak talo le bau saho baka rajo manggale nak talo le dong ko baka tuan naanya le ala tuo wa nama teman. Nah di sekolah pagunoy paham dan ditanam dek guru. Awak dek jauh dek guru. Urang nan tinggal di matuaye di pakandangan di tapakih tu ampie ke guru. Mengaji juga guru paiye kasuh guru. Kalau awak ndak awak jauh guru napa menunggu awak. Api dia awak nak arong ko. Lah memang itu tugas. Maka tapi ambo sampaian inge-inge lah. Pacik lah agak ganggam lah taguah. Bahwa guru lama menyampaikan resep hidup di dunia bahagia bukan kaya. Resep supaya awak bahagia adalah karajuan dan disuguh antian dan ditagah. Awak kadang-kadang dek mengajar dunia nak terkenal nak. Sedang sembahyang sambilnya. Sambil agak sambil lalu sembahyang jauh. Sembahyang 2 rakaat kadang lupa lo tak 2 tak 3 tak 3 tak 2 lah onge lah lagi le. Tak bagai sembahyang tak nak tahu le no sembahyang Allah. Tak lah 7 tak lah 5 rakaat itu. Nah, ulang kaji balik ya. Lah selesai itu tunggu le. Jadi kini isi kaji mengenal Allah dengan malia alam. Mengenal Allah dengan mencari dan tasuo. Mengenal Allah dengan segala yang terjadi. Apapun terjadi di dunia ini, paguna untuk mengenal Allah. Apalagi awak di orang, apalagi di fitnah orang, na indah-indah dituduh dengan kawan, tak apa-apa. Lah bagi saja ada ulumah.
Ayam bilugo dia lo capo baku kuat nang sadang tengah hari. Pandan dia ambil pagi cako. Kampie lah sudah sakit kalamari. Sagalon atau sudah lah dihinggo, lah dikarek, lah dihinggo bitehan de Allah Taala. Lah hadok kuduang keretane, lah hadok hinggo bitehe nang katusu dia awak. Sebagaimana kaji awak malam sakit dia po mau pe nawa bau bahe. Awak anak awak baca gai mau pe awak elo elia. Awak laki awak mati mangungkuang awak 3 bulan idu elia. Ndak aba anca itu kau bawa jelah mangana Allah. Tibo waktu mati ayahna mati dua. Ambo alui ku mati dua. Kau lagadang kau mau mati dua mungkin pekaro aja balik mau piwak ngene bagulai ta basawa sahabat. Anda do kaya indua awak umur 3 tahun setengah. Layi tahun 78 82 indua meninggal dunia. Adik nak lahir tu. In ayah gagah nak lamu babini ayah tu lewat tinggal je nenek wa angke wa. Mudo badan dek nenek wa tu gole. Nenek wa tu lah menyulah awak tu. Maka saya nenek wa tu menyusu je pindah kan nenek ka. Kan nenek wa tu menyusu dia dah bagi susuan tua tu dah. Di susuan dia wa tu. Nak jual ke balik lo justru kau pekubun dia nok. Lah. Nenek Allah meninggal nenek. Lai sampai awak jadi bibini nak dapat dia. Boji tongku lai. Lawan lihat. Jadi apabila sampai sesuatu ke awak kok kematian iza asabat hum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katakanlah bahwa ini semuanya pekerjaan Allah dan ini semuanya akan kembali kepada la ilaha. Ulang balik la ilaha. Atau lihat kaji paham baca romangana Allah. Nan bisa mengana Allah, orang nang kenal jo Allah. Allah tu ndak barupo, Allah tu ndak batampai, Allah tu ndak bagi hai. Inyo ndak basuo, ndak balakang, ndak bateh, ndak babawa. Inyo ndak tinggal di telangi, ndak tinggal dalam tanah. Ba'a caro mengana engkau, putih kaji baik barai, putih alibu manasakah. Kau orang nak lebih bisa menangah. Tak bisa orang sembarangan aja menangah terus kau dikecen lewat tele. Inyo nang gilo awak dikecen tele rajon. Apa acar itu tuanku aku kita nak minta kaji ko dia dia tahu sekali seminggu baca itu tuanku nan putih kaji baik baik putih limu wana saka ba banawa dengan Tuhan tu sebenarnya tolong dicari guru model wa mengaji wa ungku mengaji siang lagi menyetrika kayak orang malamnya siang lagi ko bisa ba alai nah penting kan awak mau mengajinya disuruh buyana siang hari je dicari guru di Mawar tinggal di Medan kau cari guru di Medan awak di Jakarta kau hadirkan guru ke Jakarta awak di Palembang kau baungku tu ke Palembang agak tu cara kau indah lah di kumpulan peti lah di tukar auto lah mahal auto lah tinggi umai lah batingke-tingke lah anca-anca lah kayo-kayo kira nak subana ni nak tekan ada ada sebenarnya Allah banana ndak takana de tangku. Akhirnya anak anduang sikatitiran, anak barabah dua-dua, menyasa dahulu berpendapatan, menyasa kemudian indah ada baru. Atau kita lihat kaji paham sekali. Kaji yang karajiah tu buana kasa, yang sabitah tu buana lalui, uji am sabana diri, uji muhazzat Tuhan nomor nama la ilaha. Acarwe kita lihat seluruhnya khusus kita nalabi